Berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Sambungan mata baru. Wa'lam, ketahui olehmu, wahai hamba Allah, anna haddal kalami fi ma la ya'ni an tajlisa fatuhka min ahwalika fi asfarika minal jibali wal barari wal bihari allati ra'aitaha ma la kadzaba fi. Artinya, ketahui olehmu bahwasanya, ketahui olehmu bahwa had, batasan perkataan pada barang yang tiada memberi faedah di dalam negeri akhirat itu, yaitu bahwa engkau duduk dengan seseorang, maka engkau berhikayat, bercerita daripada kelakuanmu di dalam, putra nyan, perlayaranmu daripada bukit dan daripada daratan dan lautan dan barang sebagainya yang engkau lihat akan dia di dalam safarmu itu, yaitu perkataan yang tiada berdusta di dalamnya. Kiban ilée haba hana faedah. Meunoe, hana peugah-peugah keu gob nyoe. Nyang peugah lé Imam Ghazali, tanyoe dan tanyoe boh ka, nyang geukheun haba hana faedah, ta contoh. Ha, neupeugah lé Imam Ghazali nyoe keu gambaran, berarti nyang laén tapike keudroe teuh. Ha, tatimang-timang keudroe teuh, semoga tareumpok. Bahwa sesungguh batasan geukira haba hana faedah. Tanyoe taduek ngon sidroe ureuëng, leubeh kureueng sidroe fatahki. Ha. Maka, até ka taduek ngon ureuëng meutaceurita, lé keunoe. Peue tapeuceurita? Tanyoe tawoe lam rantau. Ha, tawoe i Midan. Ha, Midan, nyoe keu ureuëng jameun paléng woe i Midan. Ha. Adakala tanyoe tawoe, pane tawoe, dalam perjalanan jiôh, ka trok gampông, ka trok rumoh, taduek treuk. Tanyong lé ureuëng kiban, "Eh, na trok neujak?" "Oh, ma gata hék, bak kujak gata jiôh kujak. Nyoe barô trok woe." "Kiban teuma di neujak nyan?" Meutapeugah lé tanyoe. Tanyoe tapeugah teuh, dan tapeugah keu gob. Alah, hai meutuwah hai, gata hék bak kujak. Nyan teukuwoe Medan trok Kuala Simpang ka abéh péng ka kutreun ka deuk. Meukiban nyang lé ureuëng, dudoe alhamdulillah meurumpok ureuëng gakai bi ié teh dingin saboh. Ibi martabak sikrek. Ha, nyan keuh ngon nyan kutreun droe. Dudoe ka ibeurangkat mantong, ka ipong mantong, ka ilom. Ka jak tanyoe, trok u Lhokseumawe. Oh, trok Bantar Lebu, daerah Lhokseumawe. Ka imukat pisang saleh. Sidroe kupéng that, i awaknyan hai binai-binai, taba that-that thot. Rhot keumalée ku ikheun lé ureuëng ka neubloe hai pisang saleh saboh. Sayang dah hana péng aneuk i rumoh. Ini nyang ka taceurita dana deh, hana peungeut-peungeut. Ceurita dana. Nyan modern-modern nyan. Haba geukira meukarat uroe kiamat. Pulom lé geutanyoe tapeugah peue nyang rhot keudroe teuh, droe manok keumarom kom boh tapeugah. Ha, pane na, hék meukarom boh manok, 12 boh, saboh cék. Ha, padahai hana geumpa, hana sapeue lé karom teungoh peuseueng lé peue. Ha, lé gara-gara minah-minah ungku. Ha, nyan haba teuh peugah. Ata na memang. Ata na, ata mubah, hana rôh salah keu gob. Hana tapeudaleh po nyoe, hana tapeudaleh po jih. Neupeugah lé Imam Ghazali, nyan haba tanyoe nyan singoh uroe kiamat jeuet keu gadôh amal keubaikan. Nyan hék tameuratéb nyan ili bandum lé ata nyan. Man pagi tanyoe, oh, ben tanyoe pagi bak lôn, lôn dong peuglah droe. Ha, ilôn pih sama ngon droeneuh cit. Ha, teungoh tailah daya kiban cara bék rôh meupeugah ata hana peureulée. Maka engkau bercerita daripada keadaanmu dalam perjalananmu, dalam safarmu. Putra teuma tapeugah, min jibalin, minal jibali. Ha, pane neuwoe, kuwoe takengon, kiban lé ka takengon. Pane gata manyang-manyang gunong, tekongan gata tajam-tajam ikoh. Ha, wal barari, dan geutanyoe tapeugah masalah darat. até trok jalan teupat, iplueng moto nyan, mupah tiga-tiga, meuka nyan tapeugah. Wal bihari, meunyoe tanyoe jak u laôt pane, na riyeuk gata raya-raya. Nyang tapeugah nyan ata nyang tanyoe ngieng keudroe ngon mata ulée, malakat zababi. Hana sulet meubeuôk. Adak hana sulet meubeuôk, beutateupeue lé geutanyoe nyan ka salah. Peue salah? Pakon geutanyoe tajak peugah ata hana faedah? Ha, teuma laén tatimang-timang keudroe teuh. Ha, na tajak u keudè tanyoe. Ha, teuseupôt tabeudôh tajak u keudè, tajak bloe nyoe, tajak bloe jih, tapeugah teuh lé ureuëng péng woe beusai, woe keudè, peubuet. Hai, pak ngieng putra nyang mungken puna bloe peue nyang jeuet. Mah hana neubloe teupeu goe pane, hana taturi bloe. Göt that jai meja, le meja ngon ureuëng. Ha, man tapeugah teuh. Ka tanyoe. Ha, göt that jai ureuëng keudè, han tateuho lom. Ha, han taturi meubloe pih bangai teuh. Ha, kon hana péng, han tateupeue bloe. Nyan meunan tajak peugah. Memang hana tapeugah-peugah tajak peugah. Hana tapeugah meunoe, hana tapeugah meudéh, hana tapeugah tanyoe lé pue meukat. Ha, meukat beururôm. Hana iboh u, meukat beururôm, hana pula, hana puléh, hana mupat-mupat. Peugah tanyoe tataeu keudè. Tawoe rumoh, tawoe gampông, tapeugah teuh. Nyan ata nyan hana faedah. Peue maksud tajak ceurita ata nyan? Hai, keu tapeugah bèk hana muphom peugah, nyan peugah ata hana muphom peugah, meumasalah uroe kiamat. Ha, naudzubillah min dzalik. Peujaga lisan tanyoe lé Allah Taala daripada tapeugah ata hana faedah. Nyan bah. Mantong göt that le peue. Ha, göt that le peue nyang jeuet keu mungkarat. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimallahu taala di dalam kitab Arba'in fi Usuluddin, "Wa min jumlatin ma la ya'ni hikayatul asfar wa ahwalul at'amah, at'amil baladi, wa adatihim, wa ahwalan nas, wa ahwalin nas, wa ahwalis sana'ah, wa tijarat, wa huwa jumlatun ma taran nas yakhuduna fih." Ha, dan di antara lain nyang geukira barang ata hana faedah dan setengah daripada perhimpunan perkataan yang tiada memberi manfaat di dalam negeri akhirat. Anjeut keupala watée ka abéh dan iwang hana mungken lé. Ha, tanyoe tapeugah, uroe nyoe hana muphom teupeu memang, uroe nyoe hana tathèe ata nyan. Tapi teuka trok uroe kiamat singoh, ka tangieng lé geutanyoe seb amalan keubaikan, geutanyoe meunyan leueng ngon han leueng, baru tamarit lagée nyang na lam Quran. Ha, ya Allah, nak meumeuseu, ya Allah, neupeuriwang lom keudeh lôn donya bék treb, ya Allah, siat. Peuriwang keulai, ya Allah Taala, keudeh donya. Peubuet, fa'mal amalan shaliha, fana'mal amalan shaliha. Lôn meunyoe ibadat, ya Allah. Göt that jai abéh watée ku jameun lam donya, ya Allah, na peurumpok ibadat. Neubri keuseumpatan keu lôn siat treuk, ya Allah. Neupeuriwang lôn donya, ya Allah. Peubuet ka riwang donya, keuneuk ya ibadat. Ya, nyan pajan takheun teuka trok uroe kiamat singoh. Tapi neupeugah lé Allah Taala, "Hai manusia, hana lé donya nyan ka abéh." "Ho, ya Allah Taala, donya, hai pane donya nyoe ka kiamat? Hana lé donya kah? Gampông donya kah hana lé, ka reuloh. Ha, ka abéh hanco mandum, hana peue ka riwang, ka lakée riwang keudeh donya, hana lé donya nyan." Man paki lôn, ya Allah Taala, han seb amal keubaikan, soe salah? Taranggong di tanyoe tamoe baeu, "Ya Allah, Tuhanku, paki lôn, paki pulan, paki pulen, paki nyoe, paki jih." Neujaweueb lé Allah, "La yanfa'unan nadimin." Adak ka klik uroe nyoe ié mata darah, barang kapeue ka peugah, "Hai hamba meutuwah, kulakée meu'ah," geupeugah lé Allah. Ha, watée kah ka abéh siat hana. Ha, pakon ka peusia-sia. Ha, di antara ata nyang hana manfaat lom singoh bak uroe kiamat, yaitu berhikayat kelakuan perlayaran geutanyoe. Tanyoe tajak cerita, tajak keunoe, jak keudeh, na tajak meuranto lé geutanyoe. Tajak u luwa nanggroe, tajak u pulan, tajak u pulen, tacerita lah bandum nyan. Dan keulakuan, kiban di luwa nanggroe, kiban tanyoe trok keudeh. Óh lheueh nyan tajak cerita lé geutanyoe makanan-makanan nyang na di dalam nanggroe gob. Ha, bubena putra nyang meukat inan di nanggroe gob ka tapeugah tanyoe. Ha, na makanan pulan, na makanan pulen. Ha, na martabak peue kheun, martabak Perancis, Martabat Turki, teutrok keudeh Turki ka kon lagée geutanyoe kalon inoe Mekah jinieng. Nyan daya peugah. Hai tanyoe nyoe ban tawoe. Ha. Tapi hana yum nyan, hana peue jak peugah nyan tanyoe hana faedah. Iem mantong. Meunyoe teukeudi neuk peugah, neuk ci peugah nilai-nilai nyang membawai kepada galak ureuëng terbais ureuëng untuk ibadat. Nah, teukalon ureuëng di nanggroe gob nyan di ibadat jumoi-jumoi keudeh. Meuhi ju keudeh. Ha, ureuëng nyan ureuëng geujaga amanah Allah. Nyan jeuet teupeugah. Ha, nak meuandai gata di nanggroe geutanyoe lagée nanggroe nyan, nyan na faedah. Ha, tapi meunyoe tapeugah keu ria, keu meunoe keu meudeh, nyan juga jeuet keu desya. Ha, gadôh amalan teuh. Ha, menceritakan kelakuan nyang na dalam nanggroe nyang ban tawoe geutanyoe. Ya peugah makanan nyang na di nanggroe nyan. Óh lheueh nyan tajak hikayat, tajak peugah cerita lé geutanyoe akan adat mereka itu dan menghikayatkan segala kelakuan manusia nyang na dalam nanggroe nyan, menghikayatkan segala kepada ini manusia, kepada ini manusia dan menghikayatkan segala perniagaan manusia. Ka tapeugah na maju nanggroe gob, gob hayeue nanggroe nyan, hana tatujan uroe, hana tatujan malam, peue nyang meukat lagot. Óh lheueh nyan makanan bunoe, makanan meudeh, barang murah, ka pulan, ka pulen, ka nyoe, ka jih, nyan ata nyan geutuléh lé malaikat uroe kiamat na faedah. Aduh, peusapat broh di lam donya nyoe. Peusapat broh ata hana meutuah, hana soe bloe. Hamanang kalila, boh-boh watée dengan harga yang hana berfaedah, yaitu perhimpunan yang engkau lihat akan kebanyakan manusia. Maka, nah, masuk membicarakan di dalamnya itu. Nah, tabeudôh tanyoe tacerita tu, tacerita hayeue gampông gob. Nah, lagée ureuëng hantom geujak saho, ha. Hai kan tapeugah tanyoe le taho tajak. Ha, lagée ureuëng nyang tinggai di nyan dalam gampông habéh, hana geudoh nyang udeb lam kota. Ha, óh lheueh nyan teumpat éh hayeue-hayeue that hana muphom. Ha. Buka pintoe kon ngon gunci, ngon kartu. Ha, lagée ureuëng geutanyoe, ha, hai tateupeue teuka geuwoe keunoe gampông geuceurita. That gura itu kok hana kutupa éh tu udeb. Pakon hana tupa éh, pane na hana kutamong. Hai pakon hana tamong, mai goe tamong, teuma hana kutoho rot tamong, hana ibi aneuk gunci. Padahai kon hana ibi aneuk gunci, aneuk gunci na ijok sineuk teupok. Geupike geuh nyan gunci lagée gunci gumbo inoe, putra na inoe rumoh nyan. Ha, boh gunci meugunci meunan, ataupun aneuk gunci weng kon. Di kota nyan hana lé mé-mé aneuk gunci, putra cit nyang na kartu sikrek. Ha, nyan teutamong bak hotel, ijok kartu siot. Ha, óh watée buka pintoe, cok kartu nyan tipék bak pintoe. Ha, kon tatipék galak-galak geutanyoe, pék apa-apa nyang na pintoe, mantong pintoe tatipék, han teuhah cit. Ha, nyan bak yue tipék nyan, nyan bak ata putéh nyan peuduek kartu nyan. Bu lampu, blét bu lampu. Nyan tatuka, tabuka, tagot teuhah laju. Ha, teuka trok dalam, ka tatamong dalam. Nyan hana ipakek saklar, hana lampu. Ha, kiban cara tapakek, kiban cara tapu lampu, tacok kartu, taculok. Ha, taculok keunan bak binéh pintoe nyang na teumpat pasoe tadi. Taculok keunan hu lampu. Tatarek nyan le lampu, teuhah pintoe. Mai tanyoe nyang pat, nyoe inoe gampông, tabeudôh tajak keudeh, peue tateupeue tham. Tapeugah dah na ibi aneuk gunci, ka salah gob. Ha, nyan ka geuéh na teuh dah hana geutamong-tamong dalam. Ha, ka geucrôb ju na geuphop ju payang jeuet. Ka hék geuh. Teuh nyang hai macut, hai binéh, hana tamong gob nyan, ai pane teungku ka hana aneuk gunci. Ha, ilong hana ibi aneuk gunci, awak lôn hana ijok aneuk gunci, mai gob kan, igob na gob gunci nyang ka awak nyan hom lepai lakée. Ha, kartu ho, kartu kuah, hai kartu ngon buka pintoe. Kartu kiban. Nyang kartu geuh ma jaroe. Saban ipeugah ibi gadôh-gadôh. Nyoe nyang gadôh kartu nyoe hana woe gampông ipeugah. Kok gét geujaga. Ha, oh, kartu nyan na, kupike ka tipée geuh. Ha, nyan gara-gara hana mo, han sép ileumèe. Nyang taneuk peugah tanyoe ka nyan, geuwoe u gampông meugeuceurita. Ha, geuwoe keunoe geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, nyan hana yum, hana faedah. Ha, sampai jeuet keupada sia-sia jatah udeb lam donya, sia-sia lé geutanyoe, hana faedah tawoe keudeh u nanggroe alam baka. Ka. Al-afatus saniyatu fudulul kalam. Dan pelajaran yang selanjutnya, kebinasaan yang kedua, yaitu berlebih-lebih perkataan, yaitu mengulang-ulang perkataan yang lebih daripada sekira-kira hajat. Nah, yang terkaya daripadanya. Tanyoe tapeugah that-that thot bak ureueng-ureueng thot. Ha, tanyoe, ha, peureulèe. Ha, peugah lé tanyoe. Ha, taulang lé that thot lom. Padahai ka muphom. Ha, tabi peringatan yang memang hana faedah. Berbicara berulang-ulang tanpa ada kepentingan, nyan geukira afat. Jeuet keu peunyakét. Ha, jeuet keu peunyakét lidah. Ha, le tapeugah ata nyan nyang hana berfaedah, walaupun hana salah dalam huköm, ha, hana tapeugah keu gob, ha, hana desya teuh, tapi ata nyan jeuet membawai kepada geutanyoe, ha, kreueh até teuh. Hana teuingat keu Allah. Nyan ban. Kata Atha ibni Rabah, Ibni Rabah, putra neupeugah lé gobnyan, "Anna man kana," bahwasanya seseorang, "man kana qablakum kanu yakrahuna fudulal kalam, wa min hadzal jinsi ay yaqula, Allahumma akhidni, Allahumma akhid hadzal kalba," mathalan. Bahwasanya neupeugah lé Ibnu Atha, beliau adalah salah seorang wali Allah yang udeb gobnyan leubeh awai daripada Imam Al-Ghazali, geunakal daripada haba gobnyan. Artinya, na geudeungoe daripada gurée-gurée gobnyan, ha, gurée nyan geudeungoe daripada beliau. Artinya bahwasanya seorang, na sidroe ureuëng ada dahulu daripada kamu. Ha, awai baroe jih, ha, berarti awai lom daripada Ibnu Atha. Awai baroe jih na sidroe ureuëng, nyang ureuëng nyan leubeh awai udeb daripada geutanyoe. Dan mereka itu benci berlebih-lebih perkataan. Setengah daripada jenis perkataan yang terlebih itu bahwa mengata seseorang, "Hai Tuhanku, jahati olehmu akan anjing ini," dan barang sebagainya. Nah. Neupeugah lé Ibnu Atha, di antara kehidupan ureuëng awai nyang leubeh awai daripada geutanyoe adalah orang-orang sebelum geutanyoe, sebelum kamu. Ureuëng nyan geubeunci peugah haba ata hana peureulée. Wa min hadzal jinsi, dan siteungoh daripada jeuneh haba nyang hana peureulée, ayyaqula, bahwa berkata, "Allahumma ajid hadzal kalba," masalan, nyan salah. Hai ka asée nyan. Na asée jak, "Ya Allah, Tuhanku, neupeumaté keudeh asée nyan." Ka hana peue-peue takira tanyoe sabab asée nyan si binatang najih. Ha, talakée tanyoe beumaté tikoh. Le that tikoh lam rumoh. Ya Allah, Tuhanku, hana kutuho jak keu that le tikoh, ya Allah, neubi, ya Allah, meuninggai keu tikoh nyoe. Ha, Nyan ureuëng jameun hana geungieng. Nyan peugah haba that hana peureulée fudul. Wa min hadzal jinsi, dan siteungoh daripada ini jeuneh, jeuneh fudul kalam. Kalam yang tiada berfaedah. Ureuëng jameun han geupeugah-peugah that meunan-meunan. Ya Allah, Tuhanku, lepaskan akan ini anjing meunan contoh. Neupinah keudeh, ya Allah, neupeumaté keudeh, dan barang sebagainya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuba lima amsakal fadli min lisanihi wa anfaqal fadla min malihi." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terlebih baik bagi seseorang yang menahan daripada lidahnya itu akan perkataan yang berlebihan dan membelanjakan ia akan hartanya yang lebih daripada hajatnya itu. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anna rajula yatakallama bil kalimati min ridwanillah, ma kana yadhunnu ay yablagha bihi ma balagta, ma balagat, yaktubullahu bihi, yaktubullahu biha ridwanah, ridwanuhu ila yaumin yalqahu, wa anna rajula yatakallamu bil kalimati min sukhtillah, ma kana yadhunnu ay yablugha ma balagat, yaktubullahu ta'ala lahu biha sakhatahu ila yaumil qiyamah." Neupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Tuba, alangkah bahagianya seseorang adalah orang-orang yang menjaga lidahnya, menjaga yang lebih-lebih daripada lisannya. Wa anfaqa, dan berbelanja ia akan lebih daripada hartanya." Peue makna? Alangkah baik seseorang yang menahan daripada lidah akan perkataan yang berlebihan. Ureuëng nyang gét, ureuëng nyang keumeunangan, baik di dunia dan di akhirat, adalah ureuëng nyang geutheun lidah han geupeugah ata hana peureulée. Peugah haba laga-laga, peugah haba ata-ata hana faedah, geupeutheun droe geuh nyan. Nyan ureuëng nyan ureuëng nyang bahagia donya dan akhirat, leubeh seulamat. Dan tuba, orang-orang yang bahagia adalah orang yang membelanjakan ia akan hartanya yang lebih daripada hajatnya, yang lebih daripadanya geumeuseudeukah. Tanyoe nyang gét, tabloe barang, bloe barang nyan, bloe barang beuna keu gob. Nyang gét. Meunyoe bak peugah haba, leubeh-leubeh na gét. Tapi ureuëng beulanja leubeh kan mubazir. Orang yang membelanjakan lebih daripada hartanya, tanyoe hajat droe teuduek nyoe. Tabloe dia leubeh. Pakon tabloe leubeh? Na reuncana taneuk jok keu ureuëng laén. Na reuncana lé geutanyoe taneuk meuseudeukah. Kon tabloe tanyoe takot-kot. Man geupeugah hemat nyan gét agoe geupeugah. Meunyoe keudroe teuh hana keudroe teutok, hana geubi bloe leubeh-leubeh. Bloe geubi peureulée. Tapi kareuna lé geutanyoe tamudeb, nyoe tanyoe beuet kitab, kitab gét akai. Nyoe kitab nyoe tabeuet, kitab gét akai. Artinya untuk beramal amal yang lebih. Meunyoe teukeudi udeb sidroe teutek bloe tanyoe le that meucam. Trok rumoh brok keudroe na hana faedah. Hana soe pajoh pih. Oh, nyan salah. Mubazir nyan min amali syaitan. Nah, gét. Oleh nyan dalam hadis yang lain Nabi neupeugah, artinya bahwasanya seorang laki-laki yang berkata ia dengan satu kalimat daripada perkataan yang diridha oleh Allah Taala, padahal tiada ia menyangka bahwa, ya, bahwa sampai dengan dia beberapa pahala yang didatangkan akan dia dan disuratkan Allah Taala baginya dengan dia beberapa keridhaannya, hingga hari mendapati ia akan Allah Subhanahu wa Taala, yakni uroe kiamat. Dan bahwasanya seseorang laki-laki yang berkata-kata satu kalimat daripada perkataan yang membawai kepada murka Allah akan dia yang tiada ia menyangka bahwa sampai dengan dia beberapa siksa yang didatangkan akan dia dan disuratkan Allah Taala baginya dengan dia kemurkaannya hingga hari kiamat. Peugah lé Rasulullah hana teujalok keu ureuëng tu. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng-ureuëng nyang hana teujalok deungon keusimpulan udeb. Na ureuëng dalam donya sidroe ureuëng geupeugah haba gobnyan sikrek sagai. Nyang sikrek nyang gobnyan peugah galak Allah. Ma kana yadhunnu, hana teujalok gobnyan lé geupeugah nyan rupanya geutuléh lé malaikat nyang jeuet keu amal akhirat. Rupanya haba nyang geupeugah lé gobnyan óh watée udeb inoe hana teujalok keu geubri pahala. Tapi Allah Taala, nyoe nyang neupeugah nan teupeue, Allah Taala hana lalée keuneuk geutanyoe. Allah Taala hana geupeumeunan-meunan keuputosan hamba nyang na dalam donya. Na ureuëng neupeugah lé Rasulullah, dalam donya nyoe gobnyan geupeugah haba, haba nyang galak Allah. Teuh haba nyang galak Allah Taala, haba nyang mengundang ridha. Tapeugah ureuëng bak ibadat. Tapeugah amar ma'ruf nahi mungkar. Na soe deungoe pih tapeugah deh, hai patéh lé ureuëng. Tatham ureuëng bak buet salah. Iyo, gedroe tanyoe lheueh tapeugah nyan. Hana teuingat tapi. Hai bunoe takira lé tanyoe alah ka lheueh tapeugah ijak, ijak, na ijak ka hana. Nyan meunan tanyoe. Glah taju lheueh tapeugah nyan. Hana teubayang geutanyoe rupanya tanyoe geutuléh lé malaikat. Óh watée geutuléh lé malaikat pakriban, ma kana yadhunnu, hana meunyangka lé ureuëng nyang peugah, hana teujalok lé ureuëng nyang marit, bahwa sampai deungon peurkataan gobnyan barang-barang nyang sampai ia, sampai-sampai Allah Taala geupeurintahkan malaikat geuyue tuléh deungon haba nyan sebagai beuntuk ridha Allah. Hingga singoh hana geulili. Hingga keu saboh uroe nyang uroe nyan meureumpok tanyoe deungon keuputosan Allah. Peugah lé Allah Taala tuléh. Ha, nyan ka jipeugah nyan ka tuléh lé malaikat. Bék ka lili. Ha, ilôn galak peue keunan rijih nyan. Singoh uroe kiamat até geupeusapat-peusapat lé malaikat nyan ata-ata peureulée, ata-ata nyang takira lé geutanyoe alah. Tanyoe meunoe bak tapike nyan kon ibadat. Ha, nyan geutanyoe inoe dayah na awak nyoe teungoh tapeugoe hai ka beudôh. Ka ibeudôh. Oh, hana ibeudôh, gohlom hai ka beudôh. Sikrek sagai tapeugah. Nyang tujuan geutanyoe jih beu-ibeudôh, jak jamaah, jak ié beuet. Nyan amar ma'ruf. Tanyoe tapeugoe aneuk. Ha, tahôi syedara-syedara teumagun, hai peue lom, alèh ka seumayang, hai pulan, hai kulét, hai meunoe, hai meudéh. Ha. Tahôi binatang tanyoe bèk tamong lam lampôh gob. Talét kaméng teuh, talét manok, bèk jak keumireuh lam lampôh gob. Tapi geutanyoe kan pura-pura, syuh takheun. Ha, tacok aneuk batèe, tacok kayèe, tarhom, kon tarhom jih. Tarhom ngon teukeujot ngon iplueng laén, nyang geutuléh lé malaikat. Allah Taala geuridha bak buet geutanyoe kareuna geutanyoe ka tajaga hak droe teuh dan tajaga hak gob. Singoh uroe kiamat teumeureumpok ngon Allah Taala tanyoe geubalah. Ha. Nyan nyang keuneuk bri thèe bak geutanyoe nyang berfaedah, berfaedah. Nyang hana faedah hana cit. Dan na sidroe treuk ureueng neupeugah lé Rasulullah, na sidroe ureueng. Gobnyan geupeugah haba sikrek sagai inoe donya. Tapi haba nyang gobnyan peugah nyan beungéh keu Allah Taala, hana galak. Lé ureueng nyang peugah nyan hana geuthèe, hana teujalok geuh. Nyang bahwa nyang gobnyan peugah nyan adalah perkataan nyang membawai kepada murka Allah. Beungéh keu Allah Taala kepada haba geutanyoe nyan. Yang tiada ia menyangka bahwa sampai dengan dia beberapa siksa. Singoh uroe kiamat teuh meutateumayang teuh, rot lam kubu meutateumayang teuh. Putra salah lôn ka meurumpok azeueb nyoe gob. Lôn hana kubuet salah, lôn hana kubuet desya, lôn pulan, lôn hana pulan, lôn hana pulet. Geupeuleumah catatan lé malaikat. Na ka teukon droe keu meurumpok siksa. Hai hana. Nyoe, na teuingat keu jameun nyoe ka peugah. Mampu meudaleh teuma ilôn kupeugah ata nyan. Nyoe ngon ata nyoe beungéh Allah Taala. Nyang toh teuma beungéh Allah Taala, tanyoe hana tamupat. Tapeugah ata hana peureulée. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Droe keuh ka udeb lam donya lôn, ka peubuet nyang peureulée nyang göt keu droe keu donya akhirat. Bék ka peubuet buet nyang hana galak lôn, meukarat keu donya akhirat. Ka duek lam donya lôn, peuraturan-peuraturan lôn, meunan lah nyang keuneuk peugah." Hana tabeudeh deh. Roh tamarit, marit narit geutanyoe nyan hana galak keu Allah. Geuyue tuléh bak malaikat. Tuléh nyan. Amé kudeungoe lôn tutoe jih nyan. Kon nyang kuyue jih peugah. Padahai hana tamupat, hana sapeue. Nyang deungon haba nyan, sikrek salah, óh watée geusiksa lé Allah Taala, meulapéh-lapéh. Putra meulapéh-lapéh, nyang peurtama keupeue tapeugah dah hana peureulée. Ka saboh siksa. Nyang keudua, geutanyoe ka taboh-boh watée, ka dua boh salah. Óh lheueh nyan lé geutanyoe ka tapakée ata nyan bak ata hana peureulée. Pakon han tameuratéb-meuratéb. Oh, hai tameuratéb pakon han taiem, ka lhée boh. Óh lheueh nyan óh watée tapeugah ata nyan pat tadong. Indang toh taduek bak lampôh supo. Ata nyan tapeugah. Dan tapeugah lé geutanyoe, ka jideungoe lé gob, padahai ata nyan hana peureulée. Desya buet gob-gob buet geutanyoe. Sama dengan geutanyoe ureuëng nyang meunolong, mengajak orang lain dalam kejahatan. Ka peuet boh. Nyan meunan tabileueng le laju-laju. Sehingga uroe kiamat, sehingga óh watée uroe kiamat, watée geusidang lé Allah Taala, geusidang gob daleh geutanyoe. Ka na ureuëng laén ka meudaleh. Ha, jih ka salah. Peue salah? Iboh-boh watée hana faedah. Hana irumpok ibadat gob, hana irumpok meuratéb gob. Gara-gara jak deungoe haba tanyoe nyan. Hai keunoe kajak ilée keuh ka idong igob. Tanyoe, putra ni yoda. Hai hana ku yoda, si ka treb hana ku eu keuh. Urusan nyan. Meunan peue meudaleh teuma tahai ureuëng. Hai kadang-kadang ureuëng nyan meukarat ineuk jak seumayang, kadang-kadang ureuëng nyan meukarat ineuk woe u rumoh. Kadang-kadang meukarat ijih na jamé i rumoh. Ka tayue dong lé geutanyoe. Teng tot gob ipat i rumoh. Ka dizan di jamé peue hana geupeureumeun lé geutanyoe. Éh, pat brok até gob. Sangkaan gob keu ureuëng nyoe teungoh geuwoe. Hana jadeh geuwoe gara-gara tahôi lé geutanyoe. Nyan pura-pura bak tapeugah. Meunyoe nyoe lagée nyan, artinya ada efek daripada perkataan geutanyoe, ada efek daripada narit geutanyoe nyang meuilanya droe teuh, meuilanya gob, meuilanya gob-gob laén teuh. Watée geusidang uroe kiamat singoh panyang meuhu-hu lagée jén ék lagée. Pakon kulat, pakon kulét, ka geuhôi ureuëng jih. Meudaleh ngon tho, meudaleh ngon geutanyoe lom. Ha, keupeue kajak peugah nyan, keupeue kajak hôi gob, nyan ka teulat gob, ka meunoe, ka meudéh. Ya Allah, ilôn kupike hana meukarat jih. Ha, kali peugah jih meukarat jih agoe uroe nyan. Na meutuléh nyan pat. Ikheun lé ureuëng, hai keunoe kajak lé keuh, takheun lé geutanyoe. Neudong lé keuh ka idong. Ka idong, watée ka idong, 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 pane neuwoe, lôn woe inan. Ah, neupiôh lé, bék hai gabuek ku. Kon neupiôh hai siat. Kon gabuek ku ilôn. Nyan mandum geutuléh. Padum goe taulang, hai neupiôh, geutuléh lé malaikat, hai piôh. Geuseuôt lé ureuëng nyan, ilôn gabuek ku. Geutuléh lé malaikat, lôn gabuek. Singoh geubaca padum ata nyang beugi. Ha, hai kok beutih lom kok biam nyang peugah. Am nyang hana beutih bongka keuh, singoh di daeu. Ha, peutih ngon hana peutih di uroe kiamat takalon. Ha, ataupun trok lam kubu singoh tangieng. Meunyoe teukeudi trok lam kubu hana ata nyan, neuteubiet lom neumeurumpok ngon lôn teuh. Ha, ngat tapupah balek. Ha, nah, biet keulayi meunan ilôn, nyoe awai lôn tamong nyan, tapi meunyoe teukeudi hana, kuteubiet lom kuat seutôt droeneuh. Ha. Artinya, nyan ata nyang ka geupeugah nyan hana salah. Ha. Tieb-tieb ka geupeugah, ka geutuléh lam kitab nyan hujah. Nyang nan hujah jih hana maén-maén. Nyang nan hujah adalah keubeunaran. Ha, bék barang-barang gaho. Inoe nyoe hana mupu ata nyan. Tapi Allah Taala geuyue tuléh bak malaikat. Nyang ata nyang geutuléh nyan, nyang meunyoe teukeudi ata nyang jeuet keu beungéh Allah, nyan ata nyan teutab hingga trok deungon uroe kiamat nyan. Ha, seumoga lé geutanyoe bék rôh ureuëng nyang boh-boh watée bak ata hana peureulée. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anna rajula yatakallamu bi kalimatin yadhaku biha jalisuhu, julasa'uhu, yahwa biha finnar, ab'ada min thara." Artinya bahwasanya ada seorang laki-laki, sesungguhnya ia berkata dengan satu kalimat, ha, neupeugah lé Nabi, singoh bak uroe kiamat, watée geusidang lé Allah Taala geupeuhah saboh-saboh keujadian nyang na inoe dalam donya, reukaman jeujak udeb nyang na dalam donya, bahwa na sidroe ureuëng singoh, artinya na satu keulompok, ha, na saboh golongan daripada manusia nyang pernah hadir inoe lam donya nyang keu geutanyoe nyoe. Sesungguhnya ia berkata dengan satu kalimat semasa hidupnya di dunia. Yang membawai daripada haba gobnyan tertawa-tawa ureuëng laén. Ha, ikhém gob. Ha? Ngon haba gobnyan geusaja geupeugah haba ngon ikhém ureuëng, supaya tertawa orang dengan dia, dengan perkataannya, akan orang yang sama-sama duduk dengan dia. Tanyoe teungoh taduek-duek bak keudè kupi peugah haba cerita. Keulucu-lucu, dailah daya tapeugah haba beulucu ngon ikhém gob. Niscaya dengan haba nyang tapeugah nyan nyang jeuet membawai kepada tertawa ureuëng laén. Sabab ngon ikhém raya-raya nyan gob tuwoe keu akhirat, tuwoe keu ibadat, tuwoe nyoe, tuwoe jih, beuna até gob. Dijatuhkan dengan dia ke dalam neraka lebih jauh ke bawah daripada bumi yang ketujuh. Ha. Di bawah sekali. Sangat bawah. Ha, tanyoe taduek tapeugah haba nyan, dah haba nyan keulucu-lucu keu ikhém ureuëng. Ha. Hana sih ureuëng peugah haba lucu droe geuh. Ha, karena ureuëng nyan geujak mantong ka lucu. Ha, geujak nyan até piôh lé ureuëng ka itanyong kiban apa? Hom keuh. Ka ikhém gob. Gobnyan model nyan geupeugah haba, bak ban lahé bak mak geuh ban jeuet geupeugah haba meunan ju geuh. Ha, hana rencana geuh nyan. Ha, nyang geupeugah ureuëng meulawak, ureuëng meulucu. Hana si gobnyan hana rencana geuh. Geupeugah haba lé gobnyan lagée tanyong meunan geujaweueb, ikhém gob itanggong jaweueb keudroe. Nyan hana salah nyan. Nyang salah geutanyoe, tajaweueb ngon ikhém ureuëng, taihôi ureuëng, tapeugah haba lé geutanyoe, tailah daya beuikhém ureuëng raya-raya ngon babah geutanyoe. Uroe kiamat singoh geuculok lam nuraka leubeh lhok nuraka tanyoe ngon bumoe nyang keutujoh. Tujoh lapéh bumoe, padub mètè teuma keudeh u miyueb. Ha, na iboh, na iboh, na iboh lam tanoh. Ha, ipakèk meusén boh. 12.000 kilometer. Lhok 12.000. Pat di Rusia. Ha, ituléh bak internet. Ha, pengobaran yang terpanjang di dunia. Nyan hana salah lôn, 12.000 meter u dalam, 12.000 kilometer. Sikilo 1.000 meter. Ék na ju, hom. Hana keunoe lé lôn, hana keuduek na ju. Ha, nyan meunan tasipat keudeh nyan. Ha, na ju, Banda Aceh 200 kilo lagi. Ha, dari sinoe keudeh Banda Aceh daerah 200 kilo. Meunyoe teukeudi 12.000 kali ju padum goe Banda Aceh. Man putra iteubiet até ka iba nyan, hana iteubiet sapeue. Dudoe di awak ba, han jeuet ba lé, pakon, ka deuh deungoe meucam-macam. Ha, bahkan ipeugah lé awak nyan, na deuh deungoe ureuëng kip-kip ubé raya, ureuëng klik-klik ubé raya. Ha, aléh putra, aléh ka tunyé ngon su meusén, aléh pu, aléh pula, aléh pula, pokok jih ka ipiôh. Ha, na ureuëng peugah, ipeugah, lé ulo-ulo, lé pu. Karab trok lam nuraka, ipeugah. Oi, peugah. Kai peugah. Ha, jadi na ureuëng peugah karab trok lam nuraka, ipeugah, ipiôh tu. Ha, na ureuëng peugah kan gara-gara nyan iteubiet uap sukôm nyang berlebihan. Ha, asab hana, sapeue hana. Hana icok sapeue. Adak ka iteubiet minyeuk, ka iteubiet nyoe, ka iteubiet jih, teutap nyan ilém, iba, ineuk nyang dubna lhok tanoh. Ipeugét peunelitian. Padum ribée, padum ploh ribée meter keudeh lam tanoh. Hawa ineuk ba, beutrok keudeh bak até tanoh, tapi han trok, karena nyan rahasia Allah. Beutôi ka iteubiet uap sukôm nyang berlebihan, apui hana iteubiet. Tapi abéh angoh peue nyang na, óh watée dudoe mata ba nyan sitrok yub léleh. Igantoe meunoe, igantoe meudeh, han item, ka le that rugoe wai. Ipiôh treuk, nyoe roh nyoe hana iba lé. Putra na miyueb, wallahu a'lam. Nyai tanyoe keu ceurita tah na inoe lam donya nyang ka ipareksa lé ureuëng. Ha, nyan bèk na kheun, ya, biya geupeugah bak geutanyoe. Geuceurita tanyoe kan, geuceurita bak geutanyoe. Kupeugah ngon doh. Nyoe ilôn teungoh kuseumeubeuet bèk na peurunoe dong. Ha, nyoe teungoh beuet kan. Peugah bak geutanyoe, trok bak ba mata ba nyan, angoh mata ba, geujak peugah. Nyan aku peugah meunteupue that. Ha, nyoe teungoh taneuk peugah nuraka nyang geujok lé Allah. Keu ureuëng peugah ata hana peureulée nyang ikhém ureuëng. Geupeuteuntée gobnyan ngon haba gobnyan ngon ikhém gob. Seb keu ka that. Geureuncana, nyoe putra kupeugah ngon ikhém ureuëng. Naudzubillah min dzalik, teungoh uroe kiamat, ha, meunyo hana geupeuamphon desya lé Allah Taala, hana geutaubat, geutiek lam nuraka teungoh, nuraka nyang geutiek ureuëng nyang modern nyan leubeh lhok, leubeh jiôh ngon lhok bumoe nyang keutujoh. Abéh miyueb. Meunyo teukeudi gobnyan seulamat iman geubagi, berarti geupasoe lam nuraka, nuraka nyang na itamong ureuëng meuiman. Ma ureuëng meuiman tamong nuraka, tamong nuraka teuh, na nuraka nyang tamong ureuëng meuiman, nyang geuboh nan deungon nuraka Wailun. Jibril ka lheueh neupeugah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Teungoh uroe kiamat na saboh pintoe nuraka nyang nan pintoe nyan nuraka Wailun. Artinya orang-orang yang celaka dalam dunia. Makna celaka sia-sia udeb. Ha, geumita-mita masalah. Putra salah keu ureuëng nyan padahai meuiman, wa lam yuqda biqadaillah. Lé ureuëng nyan geumeuiman keu Allah, tapi han geutem peubuet peurintah Allah. Meunyoe nyan judul teungku le that. Meunyoe nyan judul nyang geupeugah lé malaikat Jibril, berarti dalam nuraka Wailun leungkap. Tanyoe na mak, tanyoe na ayah. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wala taqul lahuma uffin." Meunyoe gata tameuiman ngon lôn, tameuiman deungon atoran lôn, tameuiman deungon Nabi Muhammad, tameuiman deungon uroe kiamat, meuiman deungon dumpeue-dumpeue, lôn peuingat gata, hai manusia, "Wala taqul lahuma uffin." Bék kapeugah haba beurangkaho ngon ma ngon yah keuh. Kajaga peurasaan ma, kajaga peurasaan yah. "Wa qul lahuma qaulan karima," kapeugah haba ngon ureuëng chik keu beugét-gét. Andai kata na teulanjut ka salah bak kapeugah, ka lakée meu'ah. Ha, geutanyoe kon udeb lam donya nyoe ka teupuih-puih ureuëng chik. Taibadat kôb jai, tabeuet Quran saát tamat, tameuseulaweuet kôb le-le. Uroe kiamat lakée meu'ah geupeugah lé Allah, kah nuraka. Peue salah lôn ya Allah, lôn na kuibadat? Salah kah ka deuet-deuet ma. Salah kah ka deuet-deuet yah. Ka saboh masalah. Na masalah laén lom. Ha, dan masalah laén lom, masalah hablum minallah wa hablum minan nas. Tanyoe jaga hubungan dengan Allah. Tanyoe bék tapeulikot peurintah Allah, bék tapeulikot hak Allah, bék tapeulikot hak manusia. Masalah sambong silaturahmi. Ha, Allah Taala neupeugah, ureuëng koh silaturahmi maka katong rahim. Ni dalam istilah bahasa kitab katong rahim. Orang yang tak mau menyambung silaturahmi antar sesama Islam. Ha, tanyoe na taibadat, na pulan, na pulen, uroe kiamat teungoh masalah. Putra masalah, masalah gara-gara lé tanyoe hana tameujak-jak ngon syara. Oh, tapeugah lé tanyoe kan hana kujak. Jok. Han trok kujak, han trok pulan, am doa. Ha, kirém beurita nyang gét-gét. Ha, adakala lé geutanyoe kon nyan masalah. Meunyoe teukeudi le, meunyoe teukeudi meurumpok, jeuet keu fitnah, menghindar untuk bék dosa, meunyoe nyoe lagée nyan hana masalah. Óh lheueh nyan na masalah lom, masalah ngon pulaén-pulaén lom. Teuh masalah ngon pulaén. Geutanyoe tamudeb lam donya nyoe. Na aneuk geubri lé Allah, na keuluwarga. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga droe, jaga keuluwarga, bék rhot lam nuraka. Tanyoe na taibadat pribadi, ma ngon yah geuibadat, aneuk geumeunan-meunan ju ipeubuet maksiat. Aneuk hana geuurôh, gobnyan jeumot keu geuibadat, jeumot keu nyang geutaubat, tapi aneuk geubiarkan keuluwarga dalam maksiat. Peurintah Allah Taala lam Quran wajéb jaga droe keuluwarga droe daripada apui nuraka. Taibadat droe tok hana tatem jaga keuluwarga, singoh uroe kiamat nuraka wailun. Nyan keuh cuntoh. Nah, óh lheueh nyan masalah-masalah laén tu. Dan masalah laén, nyang mulia geuyue peumulia lé Allah, nyang gét geuyue peugét lé Allah, nyang hana gét geuyue peuhana gét. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tolong-menolong dalam kebaikan. Geutanyoe dalam donya nyoe ka tameutôb-tôb pintoe rumoh, ka tameutôb-tôb pintoe rot, hana tameubantu-bantu. Alasan jih jameun hana jibantu lôn, meukarat lôn miyueb that, keu leubu meutabalah lé geutanyoe. Singoh uroe kiamat nuraka wailun peuki. Soe keuneuk peuglah singoh idéh? Nyang keujeuet ata nyang na lam donya nyoe bah bak donya inoe. Man masalah uroe kiamat. Oh, masalah. Pakon masalah? Karena masalah singoh uroe kiamat, masalah nyang taba inoe lam donya. Le masalah lam donya, le masalah uroe kiamat. Meunyoe peureulée bék masalah uroe kiamat, bék peugét masalah inoe lam donya. Masalah inoe lam donya, i donya taseuleusaikan. Bék sampai lé geutanyoe taabaikan ata nyan, takira hana peue-peue, dudoe ka peue-peue. Semoga beuna manfaat kepada geutanyoe. Daripada ata nyang tapeugah nyoe manfaat keu lôn, manfaat keu geutanyoe bandum. Dan semoga buet geutanyoe nyoe beubeureukat geubri lé Allah. Beurôh tanyoe ureuëng nyang putrana ni, ureuëng nyang bahagia dunia dan akhirat. Jadi, tabaca ayat sampéng bacut. Tanbih, bermula orang fakir itu dua bahagian. Pertama, fakir yang diberi pahala, dan kedua, fakir yang disiksa. Jadi, neupeuingat bak geutanyoe, ureuëng gasien na dua macam rupanya. Na ureuëng gasien dalam donya nyoe ngon sabab gasien geubri pahala lé Allah. Na gasien saboh treuk meurumpok siksa. Dan alamat bagi yang pertama bahwa membaik ia akan perangai dan taat akan Tuhannya. Nyang teuh ureuëng gasien nyang geubri pahala, gobnyan hana geupeurupa droe geumacam-macam. Ha, göt peurangui, hana jeuhet, hana dengki, hana iri, gobnyan teutap geuibadat. Walaupun gobnyan meukarat udeb, nyan pak gasien model nyan göt gasien daripada peue laén. Nyang keudua, tiada mengadu ia hal kepada makhluk, dan syukur ia akan Allah Taala dan qada Allah Taala dengan kepapaannya. Nah, nyang keudua, ureuëng nyang geubri pahala deungon sabab gasien, gobnyan hana gak meungadu-meungadu bak ureuëng laén, hana gak peugah keuluh kesah, hana preh rumoh, hana pula, hana puléh, hana meunoe, hana meudeh, peue nyang geujok lé Allah Taala, geusyukur ju. Ha, makna geusyukur gobnyan, alhamdulillah Allah Taala mantong geubri keuseumpatan udeb. Ha, teukeudi deuk keu uroe nyoe, geuingat gobnyan, ilôn barô uroe nyoe deuk, keu igob ka barô ka, ka mungken ka padum uroe ka deuk. Meunan-meunan lah. Gobnyan ridha deungon qada Allah, gobnyan ridha deungon peue nyang geubri lé Allah. Insya Allah, nyan gasien nyan imé gobnyan dalam syeuruga. Dan alamat nyang keudua, artinya ureuëng gasien nyang meurumpok bala, ureuëng gasien nyang meurumpok siksa. Alamat bagi nyang keudua, bahwa menjahat ia akan peurangainya. Gara-gara gasien, gobnyan brôk akai. Ha, jeuhet brôk akai, geupeubuet-buet nyang hana galak Allah Taala dan berbuat maksiat ia dengan sebab kemiskinan. Gara-gara gasien gobnyan dudoe ka geulawan Allah. Gara-gara gasien gobnyan dudoe ka geutreun lam buet maksiat, ka geupeubuet nyang kon-kon. Dan mengadu hal ia kepada makhluk, gadoh geupeugah nyoe, geupeugah jih. Ha, geujak peugah Allah Taala hana sayang keu gobnyan, Allah Taala geucuba gobnyan hana habéh-habéh. Ha, meunan-meunan lah meurepet. Dan marah ia atas kepapaannya. Ha, óh watée ka gasien, ka brat-brat gasien, ka beungéh droe keudroe, ka paké sabe keudroe-droe. Ha, ngon gara-gara gasien óh watée dudoe ka dawa, nyan beungéh keu Allah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-faqiru amanatun, faman katamahu kana ibadah, wa man baha bihi faqad," apa ya? "Qalada ikhwanuhul muslimin." Ha. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula kepapaan itu sebenarnya amanah. Ha? Jadi kaya ngon gasien nyan mandua amanah Allah. Tanyoe na geubri hareuta lé Allah, nyan amanah. Keuneuk ngieng lé Allah Taala, ho tamé amanah nyan. Meunan cit gasien. Ha, tapi tanyoe kan kok ya teuh gasien. Ha, bahkan tapeugah, "Droe kon kupiké lé keu gasien hawa, ku kaya, bak ma ku kon, bak nèk ku kon gasien. Hana kutong ngieng kiban di kaya." Ha? Ha, nyan meunyoe lagèe nyan akai tabaki ya biya, kurang aja. Artinya berarti dia hana ileumèe, ha? Makna kurang aja nyan hana ileumèe. Kalau neupeugah lé Nabi, sebenarnya al-faqru amanatun. Fakir itu adalah titipan Allah. Berarti nyoe nyang hana-hana gasien lom lakèe. Ya Allah, Nabi beugasien tiga ron, tapi bèk trép-trép that. Ha, tapi bèk trép-trép that gasien, bèk trép lalu that masalah lom, ha. Rupanya papa adalah amanah Allah. Geutitép gasien nyan bak geutanyoe lé Allah. Lagèe geutitép aneuk, lagèe geutitép lakoe, lagèe geutitép peurumoh, lagèe geutitép amanah-amanah laén. Papa itu adalah amanah. Barang siapa menyembunyikan, adalah menyembunyi ia itu ibadat. Ha, papa nyan adalah amanah Allah. Nyang nan amanah hana geujak peuleumah, geujak peugah rata sagoe. Geuyue jaga sabab nyan amanah pribadi. Tajaga tanyoe adalah yang menyembunyi amanah itu berarti ibadat. Dan barang siapa menzahirkan dia, maka sesungguhnya telah memberati ia akan saudaranya yang muslim, yakni dengan meluaskan atasnya Dan pada hadis ini menunjukkan atas sunat menyembunyikan kepapaan selama tiada mudarat ia. Tanyoe gasien, padahai gasien nyan amanah Allah. Geujok keu geutanyoe, tabeudôh tanyoe tapurak rata sagoe. Hai tajak uroh surat gasien. Na roh ureuëng droe nyan. Nah, karena teumeugah-meugah. Ureuëng nyan na sigoe droe, jak uroh surat fakir miskin di kantor camat. Han seb daweuet pulpen diteken. Meunyoe han teken dawa nyan biasa ureuëng nyan, nyang uroh-uroh surat fakir miskin nyan di lam masa tsunami. Oh, lihat di tubit-tubit PKH. Nah, kirim proposal, ingat punyueng, nyoe ka na berita, nyoe ka ineuk bri bantuan. Sibok di tanyoe seutôt kakak. Ha, untuk tajak uroh surat gasien. Neupeugah lé Nabi, beurangkasoe mantong nyang jak peuleumah-peuleumah gasien bak gob, jak peugah-peugah gasien, nyan sama deungon di tanyoe ngon gara-gara tapeugah nyan ka tapeubrat gob. Susah hai gob teudeungoe tanyoe gasien nan teupeu. Nyang teumeureumpok kiban pane na, lheueh ka tujoh uroe hana kupajoh bu. Ha, eungkôt hana kungieng, lheueh kiban ka bèe eungkôt nyan. Ha. Brat ju keudeh beuh teuh. Man meunyoe ureuëng na peurasaan teuh geupeugah kan beungkak. Hangop keu keudeh teuh geudeungoe geutanyoe. Ha, kiban pane na, hana sapeue na i rumoh. Nyan ibayang lé ureuëng rumoh-rumoh keudeh. Ha? Hana teutu'oh lé, teudawa rumoh sang-sang lagèe hana teutu'oh bilék. Sang-sang rumoh ka tireh, ka bukah bintéh-bintéh, ka gadôh jeureula. Ha, nyan susah ureuëng deungoe. Neupeugah lé Nabi, nyan ureuëng nyang jak peugah-peugah gasien bak gob, nyan gobnyan geupeususah cara gob beutôi jih. Ureuëng yang memberatkan orang lain itu, maka dia itu salah, dosa. Dengan meluaskan atasnya, ka tajak peuleumah. Padahai ata nyan geuyue thom lé Allah Taala, ka tajak peuleumah ata nyan. Dan dalam hadis nyoe, dalam hadis nyang neupeugah nyoe, menunjukkan bahwa sunat geutanyoe tathom gasien bak ureuëng laén seulama hana mudarat. Tapi meunyoe ka meukarat geupeugah, meunyoe teukeudi ka brat that susah gara-gara gasien, mubreuh tai rumoh aneuk-aneuk ka deuh, nyan geusurak. Nyan jua lakèe. Ha, nyan tho nyang meureumpok. Seuntôk. Hon neujak. Keuneuk jak u pulan. Dah péng 2.000 aneuk ulôn ka deuh. Nyan ka trok biet-biet, ka trok biet-biet ka meukarat. Hai tasaba lé. Ka jak peutaba péng simpan pinjam. Cit aneuk teken treuk. KTP ka dua goe jok tak cok pula. Ha, tapi meunyoe teukeudi biet hana, biet rhot kadang. Nyan geuyue meungadu. Artinya, geuyue peugah bak ureuëng nyang memang jiteu'oh deungoe, bèk tapeugah rata ureuëng. Ha, takot-takot meunyoe tapeugah rata ureuëng, salah muphom gob lom. Ha, salah muphom ureuëng laén. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuba lil fuqara." Neupeugah lé Nabi dalam hadis nyang laén, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bermula syurga, tuba, tuba lil fuqara wa du'afa min ummati." Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bermula syurga itu bagi ureuëng gasien." Oh, hon ka. Syurga neupeugah Nabi geupeugöt lé Allah keu ureuëng dan bagi segala ureuëng nyang leumoh-leumoh daripada umatku. Nyan nyang kaya-kaya ka payah jok harta-harta keu gob. Ha. Mang kiban cara, kiban lé muphom nyan. Meunoe, bèk tanggap droe kaya deungon harta, teunaga dan lain sebagainya. Mandum nyan titipan geujok lé Allah. Adak beukaya that-that lé ureuëng nyang gasien, gobnyan geusaba deungon keumiskinan lagèe geupeugah bunoe ka meurumpok syeuruga. Ureuëng nyang laéh, artinya ureuëng nyang papa hana sapeue na, geusaba di ateueh peumberian Allah tamong syeuruga. Man lé ureuëng kaya gobnyan peuki, na payah geujak cok harta geujak jok keu gob. Ha, geubeudôh ureuëng kaya, geucok ubena harta, geujak jok keu ureuëng gasien. Lé ureuëng gasien, gobnyan meunyoe geuteurimong hana jadèh na syeuruga, mungken leubeh mah hana soe tueng. Ha, kon meunan. Artinya, nyang geupeugah deungon gasien, lagèe neupeugah dalam Al-Quran, ha, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah." Wahai manusia, ketahui olehmu, sesungguhnya kemiskinan itu milik bagi semua kalian. Mandum manusia gasien neupeugah lé Allah. Nyang kaya soe? Lôn. Ureuëng kaya nyang hana geuandalkan harta, nyang hana punan ugoh angkuh deungon harta, nyan sama deungon ureuëng kaya nyan juga menjadi orang yang lebih baik daripada ureuëng nyang laén. Nyoe keuh nyoe ilée untuk uroe nyoe, singoh tasambong lom. Nyan na panyang umu dibri lé Allah, semoga berkat, ada barangkaban pemberian Allah, itulah nikmat yang paling berharga. Wallahu a'lam.